KANUKOKA ippassaani pisortatigoortumik atorunnaarpoq. Kommunillu kattuffiata atorunnaarnerata kingorna kommunit ataatsimut suleqatigiissutigisinnaassaminnik ujartuillutik oqaloqatigiinnerit ingerlappaat. Una massakkut suliaq aallartinnikuuarput suut suleqatigiissutigisinnaavagut aamma qanoq suleqatigiissinnaanerput ingerlassanersoq massakkut oqaloqatigiissutigalugu kommunit akornanni ingerlapparput. Allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarpugut. Sisamanngornermi aggustusip aappaani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kommunit kattuffeerunnerat iliuuseqarfiginiarlugu kommunit allamik ilusilimmik suleqatigisinnaanissaat suliniutigineqartoq Avannaata Kommuniani borgmesterip oqaatigaa. Siullermilli KANUKOKA-p kommuninut kiffartuussinermini ilaatigut suut neqeroorutigisarsimanerai takusaqarfigeqqaalaariartigit. KANUKOKA-p suliassaqarfigisimasaasa ilamerngit taaneqarsinnaasut tassaapput sulisoqarnermut akissarsianullu tunngasut, inatsisilerinermi allaffissornermilu ilisimasaqarfiit siunnersuisartut, Danmarkimit aningaasatigut tapiissutaasartut kommuninut agguataarneranut isumaqatiginninniarnerit, tusarniaassutigineqartuni akissuteqaasiorneq. Kommunerujussuanngortitsinerup kingorna KANUKOKA-p suliassaqarfiisa ilarpassui kommunit nammineerlutik suliarisinnaalerpaat. KANUKOKA-lli atorunnaarnerata kingorna kommunit ataatsimut suleqatigiissutigisinnaasaminnik ujartuillutik oqaloqatigiinnerit ingerlappaat. KANUKOKA-p ilaasortaminut neqeroorutigisarsimasai kommunit kattussuunerisa kingorna atorfeerukkiartorput. Tassa kommunit kattutereernerata kingorna kommunit KANUKOKA-p suliarisarsimasai assigiinngitsuusinnaalernikuuaat amerlanerit. Kommunit allaffissornerminni ullumikkut qaffasissumik piginnaasalinnik atorfeqartitsinerat peqqutaasoq Palle Jeremiassen oqarpoq. Taamaakkaluartoq kommunit ataatsimoorfeqarnissartik pisariaqartikkaat tamannalu aatsaat kommunit tamarmiusut angorusuppassuk piviusunngorsinnaasoq naliliivoq. KANUKOKA-p ingerlanerani nalunngilarput kommunit ilaat KANUKOKA-mut uteqqikkumanikuunngitsut aammalu kommunit nutaat peqataarusunngitsut kommunit tamarmik peqataanngippat. KANUKOKA-p Nuummiit Maniitsumut nuunneqarnerata kingorna sulisullu nuukkumanatik soraakkaanerisa kingorna Kommune Qeqertalik kattuffimmut ilaasortaaniaratik aalajangerput. Ilisimasat piujunnaarsimasut taakku iluaqutigisinnaanerit killeqalermat tassa aalajangernikuuarpugut ilaasortaajumanata. Kommunit ilaat KANUKOKA-mut uteqqikkumanatik oqariartuuteqarnikuummata kommunit akunnerminni oqaloqatigiittarnermigut KANUKOKA-mit allaanerusumik suleqatigiiffiusinnaasumik pilersitsinissartik anguniarpaat. Una massakkut suliaq aallartinnikuuarput suut suleqatigiissutigisinnaavagut aamma qanoq suleqatigiissinnaanerput ingerlassanersoq massakkut oqaloqatigiissutigalugu kommunit akornanni ingerlapparput. Kommuneqarfik Sermersooq 2016-imi KANUKOKA-miit ilaasortaajunnaartup kommunit allat peqatigalugit suleqatigiinnissamut tapersiivoq. Suleqatigiiffimmilli pilersitsinikkut allaffissornerulernissaq taamatullu innuttaasut akiliuteqarnerulernissaat peqataaffigerusunnagu borgmester Asii Chemnitz Narup Qanoruumut oqarpoq. Kommunit allat suleqatigiinnissaannut Kommune Qeqertalik taamatuttaaq mattussinngilaq. Tassami oqaloqataarusuppugut soorunami ammallutalu. Angut kalaaleq 38-nik ukiulik Amagerimi toqutsissimasutut pasineqarluni tigummigallarneqalersoq Københavnimi politiit paasissutissiipput. Christianshavnip eqqaani ippassaq ullaakkut angut toqungasoq nassaarineqarpoq, tassungalu atatillugu 38-nik ukiulik inatsisit tunngaviusut naapertorlugit ullumi killisiorneqarpoq. Tigummigallagaasoq toqutsinermi pisuunnginnerarpoq, persuttaasimanerli nassuerutigigaa Ritzau allappoq. Københavnimi politiit kalaallit angutit pingasut pingasunngornermi tigusareqqaaraluarpaat. Tamarmik toqutsisutut pasineqaraluarput, angulli 38-nik ukiulik pingasunngornermi unnukkut tigusarineqarmat iperagaapput. Apitillugumi ila ukiortillugu tappikaniipput. Uusaqqak Qujaakitsoq napparsimalluni Nuummi Saanami 70-inik ukioqarluni ullaaq manna toqukkut qimaguppoq. Inatsisartut Siulittaasoqarfiata Uusaqqak Qujaakitsup inuiaqatigiinni atugassarititaasut pitsanngorsarniarlugit ilungersorluni suliniuteqarsimanera nersorniarlugu nersornaammik sølviusumik ukiut marluk matuma siorna saqqarmiulerpaa. Uusaqqak Qujaakitsoq puisit amii pillugit 1980-ikkut aallartilaarneranni paasisitsiniaanermut peqataasimavoq kingusinnerusukkullu Uummannamit nuutitaanerup Pituffiullu eqqaani timmisartorsuup qaartartorsuutip B-52-ip 1968-imi nakkarnerata kingunerinut taarsiiffigitinnissamik sorsuuteqarsimalluni. Tamatuma saniatigut kommunalbestyrelsimut 1971-imi qinigaaqqaarpoq siullermillu Inatsisartunut 1984-imi qinigaalluni. Inissiarsuarni Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartuni tamani aamma ataatsimoorussamik isertarfilinni qimmit qitsuillu uumasuutigineqarsinnaanerannik inerteqquteqarneq atorunnaarsinneqassasoq Inatsisartuni ilaasortaq Demokraatineersoq Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnissaanut aalajangiiffigisassatut siunnersuummik oqaluuserisassanngortitsiniarpoq. Qimmit qitsuillu inissiarsuarni Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartuni tamani uumasuutigineqarsinnaasariaqartut Inatsisartuni ilaasortaq Demokraatineersoq isumaqarpoq. Inerteqqutaavoq uumasuuteqarsinnaaneq. Isumaqarpunga killormoortariaqartoq inatsisit allanngortillugit maalillugu akuerisaasutut isikkoqaqqaartillugu qimmeqarsinnaaneq imaluunniit qitsuuteqarsinnaaneq. Avannaani inissiarsuarni tamani qitsuuteqarsinnaanerup Kujataanilu Maniitsumiit Kujataa ilanngullugu qimmeqarsinnaallunilu qitsuuteqarsinnaanerup inerteqqutigineqarunnaarnissaa anguniarlugu Nuummi atsiornernik katersisoqartoq ippassaani Qanoruumi ilanngutassiaqarpugut. Illuni ajungarpoq qimmioqarfioqqusaasoq qimattariaqalerparput. Oqoqarnera pissutigalugu inissianullu nuuttariaqarluta. Qimmiuterput nassarsinnaanagu. Nassarusukkaluarparput soorunalimi. Meeqqatta pigigamikku. Inissiarsuarnilumi qimmeqarsinnaanerup qitsuuteqarsinnaanerullu inerteqqutaanera killormut saatinneqarsinnaasoq Inatsisartuni ilaasortaq isumaqarpoq. Mumisikkusunnarpoq aallaqqaammulli inatsit imatut isikkoqalertillugu uumasuuteqarsinnaaneq periarfissaasoq. Inissiarsuarnilu ataatsimoorussamik majuartarfeqarfiusuni affarlerisat assersuutigalugu qimminut qitsunnulluunniit sapigaqarlutik akerliuppata qimmiuteqarsinnaaneq qitsuuteqarsinnaanerlu itigartitsissutigineqarsinnaasut siunnersuuteqartup erseqqissaatigaa. Arlaatigut aporfissaqartoqarpat soorunalimi nikisinneqartariaqassaaq imaluunniit itigartitsisumik tunniussoqartariaqassaaq. Inissiarsuarni ataatsimoorussamik majuartarfeqartuni qimmit qitsuillu inerteqqutigineqarunnaarnissaanik siunnersuut Inatsisartuni partiit allat tamarmik massakkut isummerfigiuminaatippaat. Partiimi oqaluuserineqartinnagu oqaaseqarfigisinnaanagu illuatunguniuttut Inuit Ataqatigiit Inatsisartuni inatsisinut ataatsimiititaliami ilaasortaatitaat Stine Egede oqarpoq. Siunnersuulli Inatsisartuni oqaluuserineqarluassasoq siunnersuuteqartup naatsorsuutigaa. Neriuppunga akuerineqassasoq aamma ilimagivara eqqartorluarneqarumaartoq. Inissianik attartortitsisarneq pillugu Inatsisartut peqqussutaat 2005-imeersoq tunngavigalugu Namminersorlutik Oqartussat inissiaataani attartortunut maleruagassaqartitsisoqartarpoq. Sverigemi uissuuminartumik tillinniarnermi kunngip erlinnartuutai Strängnäsip oqaluffissaarsuaniittut marlunngormat tillinneqartut nutaarsiassaqartitsivik Ritzau allappoq. Kunngip Carl qulingiluaata nuliatalu dronning Kristinap niaqorutaat naalagaaffiullu erlinnartuutaasa ilaat Rigs-Ablemik taaneqartartoq tillinneqarput. Inuit marluk oqaluffissaarsuarmi sikaavit igalaamernit aseroriarlugit tillinniarsimapput. Tillinniallu marluk oqaluffissaarsuarmiit umiatsiap tungaanut arpattut takuneqarsimallutik. Naallu politiit ujaasigaluartut suli nassaarineqaratik. Kunngi Carl qulingiluaat Sverigemi 1604-mit 1611 tungaanut kunngiuvoq. Kalaallinit Danmarkimiittunit ukiut tamaasa ussatigineqarluarluni ornigarneqarluartartoq tassalu Grønlandi Tivoli silagissuup ataani ingerlanneqarpoq. Tivolimi ukioq manna tusarnaartitsisut ilagaat qatanngutigiit Anda aamma Ib Uldum. Taakku Hans Jukku Noasen tusarnaartitseqatigaat, uani assimi takusinnaavarsi. Aammali Leif Hanne meeqqatillu tusarnaartitsipput. Nipilersoqatigiit nunatsinni nuannarineqarluartut Nanook, Inuk Aalullu aamma tusarnaartitsipput. Suliffeqarfiillu nunatsinneersut ilaatigut soorlu KNI Pilersuisoq aamma Great Greenland nioqqutissaatiminnik aamma nittarsaasillutik. Uani Tivoli i Grønland ukioq manna juulip 31-ani ippassarlu aggustusip aallaqqaataani ingerlanneqarpoq. Pisarneq malillugu silassaq naggasiutigissavarput, tamatumuuna aqagu tallimanngornermut silassamik ilimasaarut. Qaanaami Upernavimmilu qulisimassaaq siallertarluni. Upernavimmi ullup naalernerani kujasimmik natsimassaaq sakkortuunik anoraasuartartumik. Tallimat missaanni kiassangatinneqarpoq. Qeqertarsuup eqqaanit Sisimiut tungaanut kujasimmik suffarinngikkuni natsimassaaq sakkortuumik anoraasuarluni. Sumiiffinni amerlanerni qulisimassaaq siallerluni. Ullup naanerani sumiiffinni amerlanerni kitaatalu kujasinnerusortaani nakkisaassaaq atoruminarlunilu. Tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani siullermik kujasimmik nakkisaanngikkuni natsimassaaq ullup ingerlanerani sakkukilliartortumik. Anoraasuanngikkuni nakkisaannguutumik. Seqinnertassaaq kisianni aamma putsilertarsinnaalluni. Arfineq-marluk aamma aqqaneq-marluk akornanni kiassangatinneqarpoq. Kujataani seqinnertassaaq putsilertarsinnaallunilu. Sumiiffiit ilaanni kujasik kangisimmik suffarissaaq. Arfineq-marluk aqqaneq-marlullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami siullermik qulisimassaaq siallilaarluni putsertarlunilu. Ualinerani Kujataaniit allaaqqississaaq seqinnilertarluni. Tallimat aamma qulit akornanni kiassangatinneqarpoq. Ittoqqortoormiini nuianerussaaq ullup tamakkerlugu putsertarsinnaalluni. Tallimat missaanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi takuneqarsinnaammata. Aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.